al cuerpo, se la pone al cuerpo. No hay amigos aquí, ¿eh? Es muy amigable, muy simpático, pero no te perdona ni una. Claro, él tiene entre ceja y ceja el punto y ganar. Cambiado de lado. De nuevo Chingoto en el revés, va a llegar a acudir esa pelota. Cuidado porque está a punto de tocar sobre el cuerpo de su compañero que se cruzaba por la trayectoria. Viene con todo John Sanz, va a llegar a tocarla, a puntearla. Fede Chingoto también llega a tocarla en la contrapared, se le queda a Javi. Va a traerla Javi, va a pegarla letal, va a reventar esa pelota Javi. Javi letal.